Snăn lŏ hĭn kâo ăt mei bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê anei pô lŏ hĭn drei bi tuôm ƀô̆ mta dơ̆ng, snăn hlăm êwa angĭn, klei đăo, leh anăn klei mngač. Si ngă pia klei đăo, klei mngač. Tơdah drei đăo sĭt, arăng sĭt kơ Aê Diê, ti pơ klei mngač. Si ngă ôh jih jang phung ayŏng adei, arăng pia dôk, Yuăn pia là chiến tranh là gì? Klei bi blah ngă, si ngă klei bi blah ngă. Yang dôk klei bi blah ngă, yang ngă dôk klei jing, klei bi mtŭ, bi phao tuang, klei bi blah ngă. Klei bi blah ngă anei, ƀu djŏ mrâo anei hĭn ôh. Ơ jih jang phung găp djuê anei pul ayŏng adei. Brư̆ hruê brư̆, ñu tăng jai, brư̆ hruê brư̆, ñu jing klei knhâo, klei knhăk, hlăm lăn ala anei. Anei ñu bi nao kơ klei mgao, klei mkrưh, leh snăn. Snăn sa klei anăn ñu pia klei bi blah ngă, klei bi anăn jing klei bi roh. Klei roh anăn si ngă klei roh anăn. Aê Diê ñu blŭ leh mơ̆ng klei kŭm dơ̆ng. Snăn. Yua anăn Aê Diê ñu khă kăm dôk, ih đăm ƀơ̆ng ôh boh war Êđen anăn, amâo thâo kral klei jăk, ƀơ̆ng klei jhat. Brei yang jhat ih ƀơ̆ng ih, ih pĕ ih, ih ƀơ̆ng ih, boh anăn boh anăn. Leh anăn ih srăng mâo klei mngač ih, leh ih srăng mblang ñu lač. Snăn. Anei čai klei lĕ hlăm klei soh. Anăn hĭn jih jang phung găp djuê anei pul ayŏng adei, klei bi blah ngă, klei Yuăn pia klei chiến tranh. Ka lĕ čăm mơ̆ng đưm đă hlâo leh klei bi blah anăn. Anăn jing ngă kơ dôk Aê Diê pô. Ngă kơ dôk Aê Diê pô. Msĕ si klei phŭn dơ̆ng kơ dôk mă êlan 8 ñu čih leh. Hlei pô bi mdjiê mnuih Aê Diê srăng rŭ ênua, pô bi mdjiê hdơ̆ng găp ñu. Aê Diê, klei rŭ ênua. Snăn Aê Diê mkra leh, ñu mâo leh kơ klei anei. Leh anăn, klei phung bi mdjiê mnuih, phung krưh, phung mgao, phung ngă lu mta klei soh srăng kơ lăn ala anei, klei mĭn ñu ƀăng ñu pui lơ. Snăn. Snăn klei bi mdjiê mnuih anei, klei bi blah ngă, klei bi mngă ngăn drăp, leh bi mngă klei ăt mui sơ̆ ƀuh. Tal êlâo klei bi mdjiê Y-Kain, leh bi mdjiê adei ñu, Y-Abel, klei ban đầu anei anăn. Tơ anăn. Ară anei hĭn si ngă, ih ƀuh nŏ đại chiến thứ nhất và đại chiến thứ hai. Ih ƀuh hĭn, klei bi mdjiê, klei bi mnă. Drei amâo dưi dôk ktuê ôh. Lu snăk kơ klei bi ngă hdơ̆ng găp, bi mdjiê hdơ̆ng găp. Yang anôk ti pia Yuăn pia čưn, klei čưn, klei nŏ ham, klei cái sự ham muốn, klei bi mnă, klei bi koh, klei bi tlŏk, lu hdơ̆ng êlan snăk, klei bi lăn ala anei. Anăn jing bruă, anăn bruă mơ̆ng Satan yang jhat ƀai. Čiăng ngă phung mnuih kpă klei mah nô dah. Ƀiădah phung kpă mah nô dah. Si ngă Aê Diê ăt brei mơ̆ng klei răng mgang. Anei hĭn sa si pô anei mkra dôk anei, pô anei mkra dôk anei. Anăn klei hlăm klei blŭ, hlăm klei bi êdah. Mâo hlô dliê. Ƀiădah leh ñu mâo kjuh bĕ ki, ƀiădah leh kjuh bĕ ki, kjuh boh kŏ, leh 12 bĕ ki, anăn ñu bi hmô, 12 boh ƀuôn ala mtao, leh 12 boh čar, srăng gŭm mbĭt, leh bi dôk mbĭt, srăng dôk mbĭt. Bi lir mbĭt leh anăn bi blah, bi ngă, ñu tĭng ƀĭng găp ñu anăn, pô anei ƀĭng găp ñu anăn. Snăn ñu bi duah, bi ngă msĕ kơ ƀuh anôk cộng sản anei rơjĭ. Ngă kơ anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Amâo mâo bruă mnă ah brei đăo kơ Aê Diê. Leh anăn ñu giĕp tui pô anei, pô anei, pô anăn, pô dih. Snăn. Dah duah lu mta êlan klei pô kpal hŏ čăp, klei gơ̆ mâo ƀiă, klei thâo ƀiă, klei knhâo ƀiă, ñu bi mdjiê klei agăm. Yơh jăn čar drei ôh, leh lu boh čar mkăn msĕ mơ̆n, phung ñu pia tĭng kơ cộng sản. Ñu pia phung klin. Anăn jing ngă klei roh anăn. Klei roh anăn, jing ñu ngă kơ mnuih brei, ñu ngă kơ bruă Aê Diê. Ñu bi mdjiê dôk Aê Diê. Aê Diê pô hrih mnuih. Čĕ čĕ rup ñu pô, Aê Diê hlei pô bi mdjiê mnuih, mdjiê hdơ̆ng găp ñu kâo srăng rŭ ênua. Bi mdjiê hdơ̆ng găp ñu, Aê Diê srăng rŭ ênua. Snăn klei bi blah ngă, snăn Aê Diê srăng. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng anei brei đăo Aê Diê, brei mâo klei bi khăp, brei mâo klei bi pap. Snăn msĕ si klei bi blah, Yuăn pia klei chiến tranh. Chiến tranh bằng, Yuăn pia bằng bạo lực, ñu pia anăn. Leh anăn si ngă klei bi mdjiê mnuih mâo pia. Nao bi mnă mnuih leh anăn. Ngă đĭng khăn brei răng mgang bi mnă mnuih klei ktang. Klei bi mdjiê, klei bi thâo, klei bi lĕ buh yơh. Yuăn pia anăn, thua làm nô lệ, thắng làm vua, thua làm nô lệ, snăn. Snăn ñu lač lah. Ñu, lăn klei blŭ, lăn klei blŭ bruă phung mơ̆ng lăn ala, mơ̆ng bruă mơ̆ng Satan yang jhat. Ñu ară anei hĭn, lu snăk, brư̆ hruê brư̆, klei mdrŏng sah, brư̆ hruê brư̆, leh anăn klei knhâo knhăk, jing mdeh, jing kơ hàng trăm, hàng tỷ, mah prăk, tuh jia, ƀăng anăn. Čiăng mâo klei dưi, čiăng mâo klei răng mgang. Ƀiădah dưi mơh anăn kơ ƀuôn dai. Kâo lač, kâo yăm lač anei không bao giờ. Amâo mâo dưi. Ƀiădah lăn ala anei jing soh leh ai. Aê Diê lač, Klei soh tơl mâo klei guh kơang Aê Diê. Klei dưi kiă kriê lăn ala, boh lăn čar. Aê Diê brei kơ drei phung đăo. Snăn, tức là vương quốc Đức Chúa Trời là sẽ được cai trị và luôn luôn là cai trị toàn cầu. Tức là chúng ta phải cai trị toàn cầu. Là Đức Chúa Trời là, tức là Đức Chúa Trời chúng ta là vĩ đại nhất. Đức Chúa Trời là cứu rỗi duy nhất. Snăn, snăn ñu srăng bi mtlaih yơh. Khua Yang srăng mâo klei yuôm bhăn, drei mâo Khua Yang Yêsu Krist, drei mâo Aê Diê bi jăk leh. Jih jang phung đăo, jih jang drei. Mă yang. Brei wĕ drei mâo klei bi mtrŭn drei pô. Đăp drei bi mđĭ drei pô. Drei mâo klei luă gŭ drei pô. Drei srăng mâo klei dưi. Brei drei mâo klei khăp kơ drei pô. Đăm mâo klei mđĭ ôh, đăm brư̆, đăm tưng ôh, dôk anăn. Anăn bruă, anăn bruă Satan. Anăn bruă, anăn bruă yang jhat. Yang jhat ñu bi roh Aê Diê. Aê Diê srăng bi rai bruă yang jhat. Ti ñu blŭ dơ̆ng 1 Yôhan kdrêč 3, ñu blŭ leh, lăn 8. Kâo hriê čiăng bi rai bruă yang jhat. Bi rai bruă yang jhat. Jih jang bruă yang jhat. Klei tŭ, klei tia, djăp mta mnơ̆ng, hlăm kdrêč srăng rai. Ƀiădah klei blŭ Aê Diê srăng dôk nanao. Anăn ñu blŭ anăn, phung dôk krŏk nanao, Aê Diê, phung dôk krŏk nanao. Rơ̆k krô mnga dliu, ƀiădah klei kâo blŭ srăng dôk nanao nanao. Anei hĭn drei mâo knang kơ pô anei lah knang drei, ƀiădah knang kơ Aê Diê. Mrô sa drei knang Aê Diê. Mrô dua drei knang čiăng mâo klei knhâo Aê Diê brei drei. Ăt mâo klei knang mơ̆n. Drei knang, drei mâo klei bi khăp, drei mâo klei pap, drei knang. Mrô dua. Leh anăn, ăt anăn kah Aê Diê srăng gai ƀuôn ala mtao anei, leh găn ƀuôn ala mtao jih, knhâo klei mă, ñu srăng dŏng tŭm pô, ñu srăng đru tŭm pô. Snăn. Snăn klei ñu blŭ hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 146, êlan 3 ñu blŭ anăn. Đăm knang kơ mtao kiă kriê anei ôh. Tơdah arăng mă hĕ êwa ñu. Êwa ñu Aê Diê brei anei ñu, ñu srăng Yuăn pia bị tắc thở, ñu luč, ñu wĭt, ñu ƀruih. Jing lăm yơh. Lăm wĭt kơ lăm, ƀiădah ngă êwa wĭt kơ Aê Diê. Êrâo. Anăn. Yua anei hĭn drei thâo mâo klei boh mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Drei đăo kơ mâo klei iêp, klei ksiêm knang, drei klei ñu blŭ jing atu. Tức là hĭn là 66 sách được đăng từ Cựu Ước là đến Tân Ước, thầy bị nghiên cứu và kỹ. Đó là Yuăn pia thần là gì? Thần là thiên thần. Thần là tức là ñu pia anôk yang, là anôk thần học là học hỏi và tìm kiếm để biết những sự gì, sự cố xảy ra và Kinh Thánh và ánh sáng của đời sống của chúng ta. Snăn. Anăn yơh brei drei mâo klei mĭn. Leh lu mnuih drei mâo kŏm, mâo drei mâo kŏm jing hlăm klei Aê Diê blŭ, kŏm jing hlăm sang Aê Diê, ti kŏm jing anăn ti êngao. Leh anăn hlăm Aê Diê ti êngao. Anăn ñu pia luôn luôn là Satan ăt dôk cai trị anăn. Anăn pia theo ý muốn, theo ý muốn, theo xác thịt drei. Ƀiădah drei, drei lui hĕ, bi mdjiê hĕ, kđeh anăn si Pôl leh, brei bi mdjiê hĕ, bi mdjiê hĕ ñu đăm ñu hdĭp ôh. Mnơ̆ng brŭ đăm lŏ rup, mnơ̆ng hiăk ih đăm lŏ dôk, ih đăm lŏ đăm bă. Či mnơ̆ng dôk, mnơ̆ng ih pĭt leh, đăm dơr leh, đăm lŏ rup ñu, đăm lŏ râo ñu. Snăn tơl bi, kĕp kĕp yơh. Ară hĭn lu leh bi hlĭk bi leh. Anăn bruă jing bruă mơ̆ng Satan yang jhat. Anăn gai lah. Gai čiăng bi roh tơl drei. Lu arăng yăl dliê kơ anôk, mei pia, ti Jrai pia leh kơ jŭ hŏng tam, riă, hŏng riă, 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 jŭ tam, riă. Kbao, riă jŭ kô̆. Mčhur pô anei, mčhur pô dih, pai pô mčhur. Anăn pai, pai yang jhat yơh, pai. Tĭng phung Satan. Anăn hĭn drei jing mnuih, ti đăo Aê Diê. Ƀiădah phung Yuăn klin ñu mčhur drei. Lač pô anei ka djŏ, lač pô dih djŏ. Leh ƀai ƀă pô anei, ƀai ƀă pô dih. Leh bi mnuih, leh drei hrư dih leh anăn. Pô anăn ñu pia thiếu nhận thức, thiếu trí thức, thiếu được tâm linh. Drei amâo mâo ngă yang ti ih wơr sang. Anei mơ̆ng anăn ih mâo klei tai hại drei pô. Ih đăo dih ih mâo tai hại pô. Anăn kâo ăt mei bi ngir jăk Aê Diê, leh anăn kâo bi čiăng kâo kăp jing kâo dôk mŭt bi mŭt hŏng wa ngin anei, kâo čih tơ anăn. Amen.